ngư tẹt tơ nâng ca chư sần lạ hơi nơi không chư sần lạ nó bị biến trái nè còn tay khi em lương vô chủng ngư chư chấp tam à vệ chữ vẽ nâng trọng đại trọng trường và này thá tẹt tơ tay đây đường trường nâng mà điểm đây điểm trường ấy chấn tiệt tha chủng ngư chư sần lạ nâng cứ đây là tha chư chấp sần lạ nâng cái chạy tránh chỉ pi sần than nữa chỉ pi và phết và chư sần lạ nâng biến pi và phết và phết nâng cứ tìm mũi ca chư chập nữa cái hào no sai sập tiêu đây bị vọt từ thứ tám ca thưa cho lần nà và chẳng à mũi chư dần lá nơi bên này dương thưa cho lá ban bị chư hỏi vì ai chư nâng đòi xa ca là liệt nè vì dương thưa cho lần nà thưa cam hiệp tới chư vì thưa dương chư ca là khẳng à mũi tiết chư chấp từ lớp propon và sai bờ sạt nè và chẳng ca chư chấp từ lớp propon sai bờ sạt hơi ở mỗi tiết kiện gì ông pí ca chư chấp nâng cứ một phép này ca chư chấp nó chư chấp chặt từ nà và chẳng ca chư chấp nâng cứ từ tam tiền gần lại đó bảo vì nhé vì ai khoáng vì ai làm rầy và chẳng chư chấp nâng bên pí một phép nữa nhưng mà chạy lăng vinh lại cái lối nhóm dây nhỏ bích làm toàn à mỗi chư chấp nơi pê đại dương thưa cho là chư sẵn lặng cái lẹ nhé cũng cái lẹ đúng không hai ប្រភេទនៃការឈឺចាប់នឹងមាន2អាមួយឈឺខ្លាំងគេហៅថាស្រួចស្រាវហើយអាមួយទៀតរ៉ាំរ៉ៃអញ្ចឹងអាឈឺសន្លាក់មានអាស្រួចស្រាវមានអារ៉ាំរ៉ៃហើយចាអារ៉ាំរ៉ៃហ្នឹងមានរយៈពេលប្រមាណអារ៉ាំរ៉ៃហ្នឹងមានរយៈពេលគេថាវាឈឺចាប់លើសពី6ខែកាលណាវាឈឺចាប់លើសពី6ខែបានគេហៅថាជំងឺឈឺសន្លាក់រ៉ាំរ៉ៃណាអញ្ចឹងក្រោម6ខែមុនភ្លាមភ្លាមឈឺភ្លាមភ្លាមអានឹងគឺឈឺរួចស្រាលណាអញ្ចឹងយើងធ្វើម៉េចដើម្បីដឹងថាតើអាមួយឈឺនឹងឈឺឈឺសន្លាក់នឹងឈឺយ៉ាងម៉េចណាអញ្ចឹងគេមានរោគសញ្ញាមួយចំនួនដែលគេបញ្ជាក់ថាអ្នកជំងឺដែលឈឺចាប់ប្រភេទ no size subtil ថាកាលណាឈឺចាប់ប្រភេទ no size subtil នឹងគេមានបែងចែកណាមានពេលវេលាណាមានធូរស្រាលដោយយ៉ាងម៉េចហើយឈឺចាប់នៅពេលណាហើយរឹងសន្លាក់នៅពេលណាបាទអញ្ចឹងការឈឺចាប់របស់វាទី1និយាយអំពីពេលវេលាណាកាលពេលវេលាហ្នឹងគឺវាឈឺចាប់ហ្នឹងគឺនៅពេលដែលយើងធ្វើចលនាកាលណាធ្វើចលនាហ្នឹងឈឺយ៉ាងម៉េចបើថាកំពុងធ្វើនឹងក្រោយពេលធ្វើការណាបាទកំពុងធ្វើហើយក្រោយធ្វើការហ្នឹងគឺឈឺហ្មងប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើងសម្រាកវាបាត់ឈឺទៅវិញណាបាទមួយទៀតណាឈឺច្រើនតែឈឺចាប់នៅពេលយប់បាទបាទឈឺចាប់នៅពេលយប់ហើយកាលណាយើងសម្រាកស្ងៀមអត់ធ្វើចលនាអត់ប្រែប្រួលពេលហ្នឹងអត់ឈឺឯងណាហើយព្រលឹមឡើងរឹងណាព្រលឹមឡើងហ្នឹងគឺរឹងហ្មងរឹងសន្លាក់ពេលព្រឹករឹងបើតែថារឹងហ្នឹងតិចជាង15នាទីបាទអរគុណលោកពីរណាបាទមួយទៀតឈឺចាប់ដោយការរលាកអញ្ចឹងយល់មិញណាអាមិញដោយចលនាអាមួយទៀតដោយរលាកកាលណាដោយរលាកហ្នឹងគឺពេលវេលាដែលឈឺហ្នឹងគឺច្រើនតែពេលយប់ណាឬក៏ពេលព្រឹកហើយធូរស្រាលទៅវិញនៅពេលថ្ងៃអាហ្នឹងប្រភេទនៃការឈឺចាប់ដោយរលាកអាមួយឈឺចាប់ដោយចលនាអាមួយឈឺចាប់ដោយរលាកហ្មងណាចាអាលៀននឹងពេលវេលាវាច្រើនតែពេលយប់ពេលព្រឹកហើយពេលធូរស្រាលនៅពេលថ្ងៃបាទឈឺបាទមកផ្លែតនឹងនៅហើយបាត់ទៅវិញហើយអត់ទីហើយធូរស្រាលដោយសារពេលដែលយើងធ្វើសកម្មភាពអញ្ចឹងកាលណាយើងធ្វើសកម្មភាពធ្វើចលនាចលងយូរទៅបាត់ឈឺវិញហើយអានឹងដោយសារពណ៌រលាកហើយមួយទៀតនៅពេលកដាលត្រៀតណាអានោះពណ៌រលាកពេលកដាលត្រៀតចាប់បានឈឺដែរហើយរយៈពេលរបស់វាគឺលើសពី30នាទីចំណែកឯការឈឺចាប់ដោយសរសៃប្រសាទគឺមានអមជាមួយប្រព័ន្ធសរសៃប្រសាទនៅសន្លាក់ណាបាទតកតងឈឺសន្លាក់បាទហ្នឹងរោគសញ្ញារបស់វាអញ្ចឹងណាគេបែងចែកអញ្ចឹងហើយការថែទាំគេធ្វើយ៉ាងម៉េចណាការថែទាំកាលណាបើយើងឈឺសន្លាក់របៀបអញ្ចឹងដែលខ្ញុំរៀបរាប់ខាងលើហ្នឹងគឺគេឲ្យយើងស្អំទឹកក្តៅអ៊ុនៗឬក៏ទឹកកកណាពេលឈឺអញ្ចឹងស្អំទឹកក្តៅអ៊ុនឬទឹកកកទៅ
hơi sầm lại bàn chân nè chỉ biết xét cứ cái lại sầm lại để chư đằng ở đây thưa cho này nè và xin kết nhập miền chương rồi thưa ở phật chương chip chip về đào dú thưa ở phật rồi ta nhóm chư sầm lại đại tỷ và nâng chư sầm lại đại nè nâng mạnh còn bịch nè dù nhóm tha nhóm chư chừng kết chập một chướng rồi thưa ở phật chướng chụp chụp nè lục kêu về đào dú thưa ở phật rồi ta nhóm chư sơn lạ đại đệ tử lục ba đôi nhóm bậc cha hàng đam chẳng đấy đòi sai dương ở bàn đập bị hàng đám chư sơn lạ cái chai gì pì à mỗi chư đòi cho là ná à mỗi tiếp chư đòi bà pon sai bà sa chẳng có chư nước chư châu là bà pon sai bà sa đây nè chư sơn lạ đại tiện tông bà pon sai bà sa và chẳng cứ chư pon sai bà sa nữa mà chư à đã liệt sơn lại và chẳng nhóm khi mà to mì riêng nhóm sân á chăm mơ chăm sống nuôi chăm lại cày và chẳng cả thay toàn chẳng mạnh nữa cả na còn chư sân lại chẳng cứ om từ đào gặp bán ôn ôn gặp bán rư từ cọ gặp bán hay bật tùy pí cứ ơi sầm rạ nữa cả na còn chư cả lại na chẳng những ơi còn ơi thưa cho na cả lại nâng nữa phụ cho na thưa cho na tới vía căn được chư thay tiền chấm nói tí bấy bờ sân chỉ còn thoát nữa ba nè thoát thử bị cho thùng ngôn này chẳng đại sa quật thoát nâng thưa quật chư sơn lạ này và chẳng đồng bây còn mọi chư sơn lạ nhưng thử bị cho thùng ngôn chẳng được bây đại chư khảo bị xong tật cọ ai hô hai đang bị ăn bạc ta dương cua tự thua chẳng mạch và chẳng dương miền thân nam phía bà về nế miền thân nam mà dùm nuốn đại chui phía bà về đài phần tái nếu khăn ông cao một phần phía bọc nhóm đi cứ ai tại thân nam nghề nghề tì nế thân nam nó cứ dương ai thân nam bằng bát ca chư chạp ba thân nam bát cứ chạp nó cứ phụ dương qua lại nha còn thằng ở khăn này cứ cái ai paracetamol và xuống đây lâm bệnh trên nế xuống đấy ba cái ai paracetamol bằng tay paracetamol nó bị miễn lấy với pi pram rối tới một bốn miligram bằng tay cái ai liệp chẳng mạch và sầm khánh đô huy ấy để biết prathnam ấy cái này chư sơn lạ chẳng cái ai paracetamol lấy pram rồi nâng ai liệp mà đong pi crop nè còn đá dương liệp đong mà khó vậy bàn tay này chư sơn lạ ai liệp mà đong pi crop hai ai liệp một ngày bay từ buồn đòn và bay từ buồn đòn nè không được dạng pin mà phải buồn màu còn tay liệp nâng mình ai lứa buồn quan miligram ấy không mà phải buồn màu nâng nè cái là liệp lứa vì ơi là liệp thlaim buồn thlaim nữa và chẳng cái là chư sơn lạc lắng nhưng ai mà khó bắt đấy mà đo mà đo khó bắt đấy ai mà đo pi hai mươi ngày nữa ai bảy đo tới buồn đo rồi nữa và hai cái nông cạn này chư thuần ngô nữa nông cạn này chư thuần ngô nó ngư bởi chư khlăng nữa ai phải làm hai bắt đấy nâng dương trâu tay từ chụp cụ bệt nữa rút bẹt chùm đi anh kia đây chùm xe nơi ta một tí bẹt chiệt và hơi dựng ách pra phong đây ná bàn đây ná thân nằm bạch chăng nửa liệt và ách ách bàn ná thân nằm bạch chăng liệt bằng tay cả nàng ách thân nằm bạch chăng liệt xu quạt phong ná ta còn miền chư cục bẹt tì ná còn miền được chiếm tì chùm xe chư cục bẹt cả nàng bạch còn chư cục bẹt nhưng ách thân nằm bạch chăng nửa liệt complex ách thân nằm cục bẹt tục phong vì sao bài nơi lực cụ ba nhằm bài hỏi vậy nè và bạn ấy cứ như vậy ông pi chùm ngứ luyện sần lạ à vẹn gì vẹn nè bà cho chùm pua chùm ngứ để chư sần lạ hai miền cồn cát đào bà cho nhầm to vậy nè à mỗi chư sần lạ ở miền cồn cát đào à đấy chư sần lạ miền cồn cát đào liên từ nọp chân khăn đòn hai pi đời tới chú chập khlang mùi chùm hiêng ta ạ chìa bà chìa tê lưu cừu và liên cà na dân liên tầm nọp chân nữa liên tầm nọp chân nâng bà này tha chỉ cứ nâng bàn xé lên nữa đó liên nói bà này tha dương mơ đó mơ ấy x-ray mơ ấy na scan này na nữa ấy hai ơi bạn đang tha liên nữa bạn đang liên tầm nọp chân nhưng mình phải có đây nữa đó là liên này đang tỏ chỗ đó là vệ hay đó là liên vận tải ai miền một số bài mùi nữa kịp chia ba đòi cho là nà nữa sọc ly sô sọc ly còn xuống nhóm đấy chẳng nhóm sợi còn đi sân đấy sô sọc ly nó còn xuống nhóm thao liên tập nộp ăn khăn nong hai bên đài tới chư chập
chừng mùi chùm hiền tại ai chia ba chia tê lục kru ba ai thà chia dương mình hiền bình nế nế bàn tay dương xa lạ bong bà thân nam sân xa lạ bong bà thân nam sân tới hai nâng chia ba đòi trò nà cả nà còn liên tục đọc chân chân cái ai còn put nế tạm phụ chia ba lại trò nà nó cứ cái ai còn put bài mục bài cạch từ cao với mình nế thôi chắc đồng bài à đi để liên nó về chỗ tụi mình ba nắng chị bảo là chọn là hai những ai tham nằm ai tham bắt cá chư chạp tới xả là bóng rồi đó bờ sân chị bắt rồi khuôn tại bờ bắt tí anh đang từ từ cái lại cái thử vẽ đó mà thợ liên đây chẳng cần là liên cái thử vẽ hay viên đồng bài rồi bị chỗ với những cái thử to mấy ấy chẳng đó làm bị chạy cái tí hàng hụt về chấm điện hàng bỏ kia đằng và tại một đường ta đó nó nhưng xả là bóng sân nè khi nhóm lọc chụp đây nè, lọc chụp mình là chỉ cứ mỗi có thà liền chẳng đái bản tế đọc về dương chạy thà nam ở quát hỏi thà nam còn nhóm đó bật á, nó bật đồ sọc ngay đó hay còn tầm mơ xây nà CT scan ấy bụt thọt mơ đâu thắng liền này còn chia tiết cái thà tổ về hay về hắn nó nghe thà tầm nia tại xàm sắp biệt rồi tiết chẳng gọi hiện với hắn có lọc mà chụp khi nhóm có xà là bóng rồi nè xà là bóng ỏi thà nam gọt phong ỏi chạy hoa ngay thui trò này chẳng hắn rồi đó còn chia tôi dọc ngay rồi nè chẳng vì mình hiện tình yêu nè mình cả này là ai chia đẹp lấy mình chia anh nói tôi chưa tôi việc cả đời tại cái việc cắt ai bạc bò từ ngày cởi tê lục cừu ba ứng việc cắt bờ sân này cụp với cái thứ lõ ăn bạc bò lên nè đây thằng kia việc nó kia rồi nhặt đi nó trôi tụi với như chẳng nè và cái mềm chạy cái tê khi mấy khi mình sẽ đăng ứng việc cắt và tại cụp với việc cắt nó bờ sân này kia tình yêu dưỡng cái việc hỏi dưỡng này và bạn tay với thái dương mình toàn thun nói tới cũng ở việt nam đấy dương xa là bong chia ba để chọn nhà sân nữ ở thứ năm làm liệp thứ năm chạy ấy chẳng tới hai nên chia ba để chọn nhà sân tới chú cáp chia ba để chọn nhà đấy ai chơi tụi mình nó rất luôn đâu nữa chẳng bằng việt ấy lực lệ thun nữa mình có bạn dương ở thời cao vậy để khá miền thun ấy cần thà liền liền bén bạn tay là hai ở thứ năm nhằm rút khá từ chia ba chọn nhà khá tới dù chú chơi bên bạn đó rất luôn đời và chẳng nhầm xoay vấn đề nữa luôn sọc lý và chẳng khi nhầm xong bật to nữa xong bật to chốn chụp ngứ chư rồi xong lắc đòi miến cồn cái đầu và chẳng cả na cái gì ông pi cồn chư xong lắc hơi cồn cái đầu tiếp bạn đây thế là liệt xong lắc nè hơi là liệt xong lắc đấy cứ đây là chưa chỉ khăng này nè chẳng tiêm tia thử tay xong rạp bếp đang bay rong mùi hết này cá chư sẩn lạ đi và hai mùi hết ấy khác đây thưa anh nhà chừng ngứ nữa chư sẩn lạ hai miền cồn cái đài và chẳng cứ ai trở liệu sẩn lạ bằng con là đòi mì rộp nữa buộc cái đài luôn ba đây tham miền mì rộp rồi hai mì rộp từng ăn ú ai chia bạn từ ri ai chia vỉa ri ai chia parasit và hai trở liệu sẩn lạ đòi sao vào bộ crystal tôi mùa hai mươi tiết đấy mùa hai mươi tiết đòi sao liệt vụ crystal tôi à liệt đòi crystal tôi nâng ấy đây cái hai tháng là liệt đòi acid uric và chấm nói mũi tiết là liệt sần lạc đòi propon phiệp xoan khuôn anh nữa và chăng khuôn anh vì ông lấy cái auto immune disease và chăng mùa hai này ca chư sần lạc hơi miền cái đầu khuôn nó miền bầy bên bầy và phết mùa hai bầy mùa hai tí mũi là liệt đòi ra bạc mê rốt nha mê rốt ai chìa bạc tử ri ai chìa vải rơ ai chìa parasit mũi tiết đòi ra crystal tối liệt đòi ra cao đạc xịt ở rịch liệt mũi tiết đòi ra và quan phiệp xoan khuôn ai nâng viết và chăng kia nế chăng khuôn ai và ta mạng con bịch ta ca chư chập chân kê nâng chương ai miên bánh hà mô bì ca thư ai pi đi rằng tê đòi lục kru pru khinh nhóm thu lọt phớ xê xà riêng mùi chân nà mọc hài ờ chung ca ai đây nế chung ca ai đây chung ca bì đề kì vẻ hãy nâng tớ vì và hai dì vẻ bạc tên lưu giả sáy nè nà mùi nế vì đạch tê rồi đạch tê sáy nè nà mùi chân tớ vì thư ơi dừng sức chương ấy chân đài nế và xâm khá là nâng chia ba đòi chọn nà nế chia ba đòi chọn nà bà cài chiêng là nâng hay vì ở bắc bộ ấy tiệt, nè, dạ, chi viêm chi bà cho làm bữa,
mại còn bệnh đấy mà ba chân miền ruộng sinh nhai khá là chỉ cứ còn sinh lạ hết miền cái đầu luôn chân dương mưa nữa ba cái là quạt cái đầu luôn chân dương thở mưa cái lại chịu sinh lạ nâng vì ai miền hâm vì ai là cái là hôm chịu cái đau nâng cái lại đấy là luyện sinh lạ nô và nâng ruộng sinh nhà bảo vệ và còn cả đây thì dương chịu báo vì nâng dương thở ai tham sát tham ai lý nữa tham bắt chui chập lý ấy hay bớt sân chỉ biết đâu tại ngôn ngữ anh nâng dương từ rồi từ mình tìm bẹt nữa từ mình tìm bẹt chìt và đồng bấy ai quát chia ba dương và chẳng ca chư thần lạ nâng bàn phi ấy à mỗi chư thần lạ cả đầu khốn à mỗi tiết chư thần lạ mình cả đầu khốn hay ở môi tiết chư dần lạ đời xa lang chết axit uric và chẳng cả na lang axit uric bài thứ bảy đấng bàn dịch cái đây thá kê mưa chiếm đấy kê mưa chiếm kê mưa axit uric nâng về lang hay chư dần lạ chẳng nâng cứ hay lục ru cần cần tay cần ba chừng bốn tay mình bật phòng thử hỏi mình bật tiệt ba dương miền bàn thọt nữa thọt cho ai mưa nữa thọt cho mưa ta vì miền kiệp say đi có chân con nào ớt hãy bỏ ớt tế chỉ bà chờ nào ớt bà tiết miền phở thân nam khá bọn nữa phở thân nam khá tớ và ai tớ cũng phải chìm niên nữa cũng phải chìm niên khang sẵn lạ nữa cái mưa mưa bà dương chỉ bà đó chờ nào hãy bà tiết nữa cứ cho là thứ hai là kêu con tay con ba chừng môn ba chẳng chia diêm tiệt đấy chia diêm tiệt tới nữa chia diêm bàn du thì cho chia bàn cho là nâng chúng ta còn chia bàn toàn trăm còn lại nhé nữa ba chẳng khi trong sông to tiệt đấy to chúng người chưa dần lạ đói ca lang chia acid uric và đang hao gút nữa và chứng cứ acid uric càng lớn hơi sẽ đen ca chư chập nơi sần lạc phía trán chư nơi sần lạc ăn mì trường và acid uric nâng cứ thường đăng ti tăng về nữa chư sần lạc hay là acid nâng cứ nơi sần lạc ăn mì trường cài trường trường cung hai phía trán chờ để ca lơ mà nụ pro và acid uric nâng chờ ca lơ mà nụ pro hai đàn ca lơ mà nụ pro bộ mà nụ pro nâng chỗ chất nhằm sạch trần cả nơi chỉ dần lại đây giờ đấy ai bản đan một pí cầm nọ chỉ đông nơi tam dần lại chỉ ăn cầm bay nhé và chẳng biết đâu sinh nhà ấy nhé miền đâu sinh nhà chứ dần lại đây giờ xịt ở đây cài lá nắng cứ miền chư chập kháng pleem pleem nơi dần lại chỉ ăn chư chập tục tục tràn chập đam nơi bị dục và bộ chư dần lại đây xịt ở đây nắng chờ chư bị dục chuẩn ca miền hám miền cát đau miền lang po cả hôm phía tràn chập đam chư nước bị dốt bận tập bị tự tu tiền là ha đại số bố chiết sạch nâng tự tu tiền cường số vắng bị lực nghi và nâng bồ hai đây thì nhà bây nhắm sạch nhưng nhắm cường số vắng chẳng tới thứ ấy quát lang là xịt ấy đấy mà đang bay cát bận thoi ca lọp lang vĩnh tì muối nè chừng ngứ lưỡi tụng ngôn nó mà thoát lưỡi tụng ngôn trâu bị chốt tụng ngôn và là gì rồi nâng tí pí thứ cắt bật thôi từ tua ca từ tua tiên cường sự văng và cắt bật nhé cắt bật thôi ca từ tua tiên sạch tràn chỉ bị xé cứ cường khăn ông sát cứ có cường sự mất chỉ đai ông nhé cường khăn ông sát hai nâng cường sự mất là đang ai sa tay chỉ bảo phúc này cá cá láng axit uric chẳng dương trâu tòm nữa tòm mà bà mà chẳng nói được nhóm bà riêng rộp khẳng đàm nâng nâng lên là sức tự địch nữa hãy dương trâu nhắm trâu nâng bình lại nâng đô tùm lộp mà nhắm trâu nâng bình lại vinh nếu bây giờ chư chạp khăn cứ thân nam đây kì ai nâng cứ đại lên nữa cứ ai nhắm paracetamol và vậy tha lấy 500mg bằng tay ai liếp mà đón bị cọp mỗi ngày bảy đòn, nó mỗi chữ kháng bốn đòn, và nhằm tập paracetamol bán này, hai phía nhiễm nhằm tập ở bàn tràn,